Nuam e, nuam e, mate. Zomi Person of the Year pen kiteelna ding a kibawl tak ciangin ah nomination ci-in ah mipi lam panin ah hih kua hoihsa hiam cih mipite kidong in ah mipite in ken hih hoihsa ing ci-in ah amau nomination form tungah hong gen uh hi. Tua hong genna tungtawn in ah makaite in ki-en in ah thu nam li ki-en in ah khatna ah kipumpiakna, commitment maw, commitment a neihna le a neih lohna ki-en in. Tua ciangin ah a sepzawhna, activeness ki-en in ah, a thumna ah inspiration or influence maw, mipite a huzamna, mipite a zawhzawhna. A lina ah tangpi tangta theihna, popularity maw. Tua li nam li, criteria nam li tawh a kiteel tak ciangin ah Zomi Person of the Year pen Pu Tual Sawm Lian, founder and director of ZNTV in ngah ahih manin ah a sang dingin ah amah hong kahto leh cih zahtakna tawh sam hang. Khut na beng ziahziah uh a guai. I mipite a dingin ah na tampi hong sepsak, information ahi zongin, thutheihna ahi zongin mataw hong hihsak, amaute i kipiakkhiatna le amaute i inspiration ahi zongin, amau i activeness ahi zongin mataw, amaute i commitment te ahi zongin i zahtakna in ah hih award Zomi Person of the Year Pu Tual Sawm Lian tungah i pia hi. Lungdam mahmah hi, kam khat kam nih lungdamna na ko na. Kam nih bek. A masa in ah hih ciang dinmun hong tun i biakpa Pasian tungah lungdamna ko nuam masa ing. A nihna ah ka innkuan, ka nu le ka pa, ka innkuanpih, ka sanggam teng hih tengah a tawntunga kei langkhat a mangpang tawntung hih tengah ka lawmnu Zamnu tungah zong lungdam mahmah ing. Tua khit ciangin ah hih banga mate program hong bawlkhia Zomi Innkuan USA Board of Directors teng le tua banah hih banga ka ngah theih nadingin ah deihsakna tawh vote hong pia ZI USA tangmi palai khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdam ing. Tua banah hih bangin ah ka ngah theih nadingin ah nominate hong puakte tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. Tuni in ah hih tengah innkuan kuanang ka innkuan uh hong pai nuam hi mah leng kongzing kigamla lua ahih manin ah innkuan in ah kim thei lo ka hi uh hangin ah hih lamah nu le pa banga ka neih ka mailam nuntakna ding uh na khempeuh hong lunghimawh hong deihsak tuni dongin ah minam nasepna a tha hong piang tawsawn tawntung Orlando pan hong pai hih tengah ka pa, Pa Pau, Thang Lam Tung Pau, Doctor Tuangpi pa ahi zongin ah a nu ahi zongin ah hong kial thei manin ah ka nu le ka pa dinmun panin ah hong kial thei manin nakpi takin ah lungdam ing. Tua banah ZNTV nasepna ah ka mapanpih hih tengah ZNTV sungah ka ta teng, ka tanu, ka tapate zong hih tengah hong pai thei manin ah nakpi takin ah lungdam ing. Kei pen kilawm lo pen hi mah leng deihsakna tak tawh vote hong khiatte zong na khenna vekpi tung uah nakpi takin ah lungdam ing. Kei kilawm lo pen hi mah leng hih bang nong deihsakna le tangthu kei a dingin ah tangthu khat hong bawlsak na hih manun kei a dingin ah manpha sa mahmah ing, nuam mahmah ing cih tuni in ah tua teng gen nuam ing, lungdam.